Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya. Hari ini saya berada di sawah. Rencana saya mau nyari kerang teman-teman. Kita nyari kerangnya di sini. Ada. Nanti kita olah kerangnya. Di sini. No. Tiga mantan. Isu. Teman-teman sudah dapat satu. Lumayan. Bacanya habis hujan ini teman-teman. Jadi kita bikin yang hangat-hangat hari ini. Nah, ini ada lagi, banyak. Empat tiga. Ini teman-teman. Gue lagi. Coba kita di sini nyari yang besaran dikit. Nah. Biasanya si kerang ini senangnya di bawah lumpur teman-teman. Kayak gini. Nah, ini besar nih teman-teman. Selesai hujan, bikin yang hangat-hangat. Nah, lagi dua. Kita di daerah sini. Nah, ini besar ya teman-teman. Yes. Nah. Oke teman-teman, ini sudah cukup. Ini lagi. Oke, kita lanjut teman-teman. Jadi saya dapat segini, lumayan untuk hari ini. Karena sudah sore kita harus cepat-cepat teman-teman. Oke, kita lanjut masak. Kita ngolahnya di sini ya. Oke, kita lanjut. Kita cari kayu bakar dulu. Oke teman-teman, saya sudah dapat kayu bakarnya. Oke, sebelum kita masak kerangnya, kita hidupin apinya dulu teman-teman. Oke teman-teman, kita siapin bumbunya dulu. Ini ada bawang merah,
itu kunang nih masih ada bawang putih biar baunya wangi teman-teman. Kita taruh dulu ini kerangnya. Ada cabai, teman-teman. Jadi untuk menambah lagi sedikit, kita tambahin pohon pisang. Kita cari bagian dalamnya. Oke teman-teman, lanjut. Jadi saya tambahin pohon pisang. Biar bagian getahnya hilang teman-teman. Oke, kita lanjut cuci dulu. Oke teman-teman, pohon pisangnya dan kerang sawahnya udah matang. Lalu kita tumis teman-teman. Oke, kita siapin dulu tempatnya. Oke teman-teman, kita panasin dulu nih pisang sama kerangnya. Garam, sasa atau micin, cukup, masakku, cukup.
Pohon pisangnya dan kerangnya udah matang. Sekarang kita lanjut makan teman-teman. Oke teman-teman, kita makan di sini. Kita coba. Harum. Gan bang. Taba em. Dan kerangnya. Kerang itu alot, ketos. Jangan gitu. Ini gimana nih? Coba main kan? Biar teman-teman. Aing Yang ada aja. temannya paling deh. Ini saya sisain sedikit buat kameramen saya. Katanya mau nyicipi. Besok kita lanjut lagi. Oke.